Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ 1700-тэн тахса ыччат олорор, онтон 500 студент ыччат лидеринэн иккис сылын Туйаара Куприянова айымньылаахтык үлэлиир. Кыра нэһилиэк ыччатын түмэр, сомоҕолуур дэбигис буоллаҕына киин сиргэ элбэх киһини хамсатар улахан кыһамньыны, түбүгү эрээр. Ол эрэн биир сыллаах тохтобул кэнниттэн үгүс киһи кыттыылаах, өрө күүрүүлээх күрэхтэһии ахтылҕана таайан, ыччат бу сэргэх тэрээһини уруйдуу ылынна. Профсоюзтарга уонна тэрилтэ салайааччыларыгар эрийэн маннык күрэхтэһии буолар бастакытын диэн, эдэр ыччаттаргытын кытыннарын диэммин ыҥыраммын бары үчүгэй баайдык бу көхтөөхтүк кытта кэллилэр. Киин сир тэрилтэлэригэр үлэлиир ыччаттар бу күн сэттэ түһүмэҕи аастылар. Көрдөөх эстафета, ыстаҥа, дартс, тыл таһаарыы, мээчиги быраҕыы, эдэр дьонтон сымса толкуйу, түргэн туттууну, күүһү, хомуллууну ирдээтэ. Үчүгэй бай тэрээһин буолла диэххэ наада. Өр байы пандемия кэмигэр олорон бары да һылайбыппыт. Аралдьыйан ааһыдьабыт. Уже азарт да бар, күрэхтэһии күрэхтэһии курдук. Түмүк түһүмэххэ диэри алталыы киһилээх 12 хамаандаттан ким бастыҥ буолара чопчу биллибэккэ, күрэхтэһии былаһын тухары тыҥааһын оргуйан олордо. Тэрилтэ аайыттан ыалдьааччылар ыһыынан-хаһыынан тэптэрэн биэрэн, дьонноругар күүс-көмө буоллулар. Комсомол күнүгэр кэлэннэр биһиэхэ үчүгэй баҕайы көрдөрүүлэри көрдөрө сылдьаллартан биһи астынабыт, оҕолорбут маладьыастар диэтибит. Бартын устабыт уонна бэйэбит группабытын ыытан иһэбит, ону бары эмиэ прямой эфир курдук истэ, көрө олороллор. Маннык хабааннаах көрсүһүү Ытык Күөлгэ бастакытын тэрилиннэ. Күннээҕи түбүктэн аралдьытар, бэйэ-бэйэни кытта билиһиннэрэр, сомоҕолуур тэрээһин чахчы сэргэхсийиини үөскэттэ. Бары сүрдээҕин ахтыбыттар, спортка сыһыаннаах дьоннор олох көрөргө наһаа Түмүккэ Чуораанчык уһуйаан хамаандата бастаата, иккис миэстэҕэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын ыччата, үһүскэ Алампа аатынан оскуола эдэр учууталлара таҕыстылар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Степан Атастыров, Таатта.